Halo teman-teman, saat ini saya akan mengajak kalian untuk melihat fasilitas toilet yang ada pada kereta New Generation. Di sini ada fasilitas baru yaitu foot washer yang berfungsi untuk mencuci kaki pada saat sebelum ke musola. Nah, jadi ini semakin praktis ya. Toilet juga sudah dipisah antara toilet pria sendiri, toilet wanita sendiri. Pada toilet wanita terdapat fasilitas untuk tempat ganti popok bayi. Jadi semakin lengkap ya dan juga nyaman. Fasilitas toilet seperti ini ada pada rangkaian New Generation baik eksekutif dan juga ekonomi. Bagi lansia maupun yang berkebutuhan khusus, pada toilet ini juga sudah terdapat pegangan tangan. Selain itu juga ada pengharum otomatis yang membuat toilet semakin wangi dan nyaman.